Mbuo nyei fai? Haiz mbuo nyei fai? Laaix bungx mbuo nyei dien oc. Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh oc, yietc zungv baengh orn nyei fai? Laengz zingh haic mbuo yietc zungv daaih oc, zoux leiz-baaix. Yietc zei duqv mbiungc mbuo yietc zei oix daaih ceng Ziouv oc, zeiz nyei fai? Dongh duqv mbiungc mbuo mv gamh nziex oc. Aamen. Hnangv nor, gengh longx hnyouv haic, buatc dongh duqv mbiungc njiec mv baac buatc mbuo cingx jienv jiex leiz-baaix dorngh, maaih camv dauh nyei ndorn nzengc oc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh mbuo yietc zungv maiv la'kuqv, mbuo dingh gong hnoi, siou mbuo dingh gong hnoi. Ziouv Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo zuqc siou dingh gong hnoi oc. Dongh naaiv oc, mbuo naaiv norm dorngx daaih bun mbuo yietc zungv benx mbuo nyei dingh gong hnoi nyei fu-sux Ziouv nyei dorngx. Nor mbuo maiv la'kuqv oc, benx mbuo nyei leiz-baaix dorngh, benx mbuo nyei ceng Ziouv nyei dinc. Maaih deix gorngv mv oix gorngv dinc mv baac yie nor buatc Ging-Sou ninh gorngv singx dinc, yie daaih gorngv nyei oc. Mbuo nyei singx dinc mbuo oix zuqc bieqc daaih mbuo gengh longc nzengc hnyouv ceng Ziouv, longc nzengc hnyouv muangx Ziouv nyei waac. Baaux nzung mbuo yaac caux jienv baaux, gorngv Ging-Sou mbuo yaac longc hnyouv caux jienv muangx. Mbuo mv maaih, mv gaengh maaih buonc gorngv mbuo nyei waac oc. Hnangv nor, tov mbuox ndaangc mbuo yietc zungv oc. Gorngv haaix dauh oc, mbuo oix maaih waac gorngv nor, dangh zoux baac leiz-baaix, mbuo bun daaih gorngv waac oc. Liuz gorngv nyei Ging-Sou ziangh hoc, dorh jienv leiz-baaix ziangh hoc, mbuo zuqc yiem dinc nyei liuz, mbuo zuqc muangx dangh Ging-Sou nyei waac oc. Baaux nzung yaac hnangv nor, yie faanh mbuo jiez gorn baaux, zoux leiz-baaix nor, mbuo maaih leiz gunv jienv mbuo nyei oc. Mbuo mv zeiz daaih naaiv gorngv waac oc, mbuo mv zeiz daaih wuov gorngv pli pa'laaix, mbuo mv zeiz daaih buangh doic, wuov sai liangx doic hnangv, mv baac mbuo daaih naaiv se meih yaac daaih fu-sux Ziouv, yaac daaih fu-sux Ziouv oc. Mv baac yiem nyei gorngv jienv Ging-Sou ziangh hoc oc, haaix dauh yaac zeiz oc, yiem haaix dauh mingh hnangv dorng zoux leiz-baaix hnangv nyei, yiem fin-saeng zunh doz ziangh hoc naaic mbuo zuqc wuov gengh bungx norm muangx, za'gengh tengx jienv mangc jienv mingh oc, bungx zing tengx jienv mangc jienv mingh. Haiz gorngv mbuo gorngv waac nor, cuotv ga'nyiec wuov kang oc, lobby wuov kang gorngv waac oc, duqv nyei, mv baac mv duqv gorngv hlo. Yie wuov gorngv maaih speaker yie wuov mbuo haiz waac nyei oc. Hnangv nor, haiz gorngv wuov haiz maiv oix muangx nor, yaac daaih mv benx nyungc oc. Gorngv muangx nyei nor, oix zuqc muangx dangh oc. Naaiv yie hiuv duqv gorngv yie mbenc nyei Ging-Sou, yie yaac haiz wuov nangv jienv mingh oc. Yie mbenc Ging-Sou naaic, yie gorngv naaic mv lauh nduqc dangh hnangv. Wuov 20 buonv ziangh hoc, 30 buonv ziangh hoc lauh haic aqv. Jangx taux mbuo mingh Janx-Taiv bung wuov oc, koi norm wuic wuov, maaih dauh zunh doz ninh longc yietc i norm ziangh hoc naaic lauh nyei fai mv lauh oc. Mbuo zungv zuqc muangx nyei oc. Hnangv naaic, yiem mbuo ganh nyei leiz-baaix dorngh naaiv mbuo longc 30 buonv ziangh hoc hnangv zunh doz hnangv oc, mbuo zuqc muangx oc. Haiz gorngv mbuo gengh haiz wuov taux mingh jaiv buoz dorngx nor, nduov jiex mv mingh hnangv oc. Koi gaengh maaih mbuo zungv oix zuqc nduov koi daaih duqv nqaapv, duqv bungx nqaapv mbui oc hnangv nor. Mv dauh gaengh naaiv se ninh yietv cuotv liuz ninh ganh daaih nor ninh bungx daaih oc hnangv nor. Hnangv naaiv mbuo se benx nduov leiz-baaix, leiz-baaix, maaih leiz bun mbuo nyei. Liuz gorngv mv duqv gorngv waac nor, mbuo gengh mv duqv gorngv. Gorngv mv duqv gaengh gorngv phone nor, gengh mv duqv gaengh gorngv oc. Zuqc bungx mbuo nyei phone ndanc hnangv nor, mbuo zuqc bungx phone ndanc hnangv oc. Mv duqv gaengh mbui, mv duqv gaengh zorqv phone. Hnangv naaic beiv mbuo zueiz yiem mbuo sin-ndeic naaiv deix naaiv oc, mbuo mv muangx mv baac, mbuo mv oix muangx mv baac ga'hlen wuov dauh ninh oix muangx nyei nor, mbuo nyauv zuqc ninh oc. Tov njiec mbuo duqv gaengh gorngv waac norm zoux naaiv. Yie hiuv duqv gorngv mbuo bieqc gaengh mbuo zungv buatc mv deix waac gorngv tov bungx mbuo nyei nduov phone ndanc hnangv oc. Naaiv laengz zingh oc. Naaiv se nduov yie hiuv duqv gorngv maaih deix mv oix muangx fai maaih deix duqv baang norm zuqc gorngv waac fai naaiv, yie mbuox ndaangc mbuo oc. Gorngv yie buatc mbuo nyei oc, haaix dauh gengh nduov gu'nguaaz fai jiex mv mingh nor, ok nyei oc. Mv baac gorngv mbuo jiez sin gorngv waac jiex naaiv jiex wuov, taux daaih gorngv waac jiex daaih gorngv waac nor, yie buatc mbuo nyei oc. Hnangv naaic tov njiec oc, tov guangc njiec norm ziouc duqv gaengh gorngv. Zoux baac leiz-baaix mbuo daaih yie ndau lobby oc, cuotv ga'nyiec maengx qongx mingh gorngv waac lauh nyei daaih nzuonx yaac duqv oc. Hnangv nor mbuo maaih waac nor hnangv nor gorngv oc, hnangv nor zoux oc. Nduov maaih nyungc jienv nor zoux hnangv nor. Mbuo zuqc nduov longc longc leiz gunv jienv mbuo oc. Norm leiz-baaix naaiv, zoux leiz-baaix naaiv zoux. Mbuo gorngv heuc caux jienv juangc jienv baaux nzung nor, mbuo gengh juangc jienv baaux, juangc jienv muangx Ging-Sou nor, gengh juangc jienv muangx. Hnangv nor nor, ih zanc buatc mbuo nduov jienh daaih zoux leiz-baaix. Mv baac gorngv jienh daaih zoux leiz-baaix nyei, mv baac taux muangx Ging-Sou ziouc mv longc hnyouv muangx, jiex naaiv jiex wuov mv yiem dingc nor, naaiv yie buatc wuov dauh nyei oc, yie buatc mbuo nduov mv jienh zoux leiz-baaix hnangv nor. Daaih gorngv waac hnangv nyei, daaih sai liangx hnangv nyungc wuov, leiz se hnangv nor. Mv baac mbuo daaih zueiz dingc nyei muangx Ging-Sou waac taux dorng nor, yie buatc mbuo gengh wuov daaih zoux leiz-baaix hnangv naaic. Mbuo nyei Ging-Sou nyei waac se hnangv nor. Tov zuiz oc, gorngv zuiz haaix dauh nor se nduov tov guangc zuiz bun oc. Nduov yie oix zuqc gorngv ndaangc ninh daaih gorngv Ging-Sou. Ih hnoi nyei Ging-Sou oc, nduov mbuo daaih mangc taux naaiv, daaih norm Iu-Mienh naaiv se jiu-baang, ninh leiz-baaix hnoi njiec aanx, se nduov 4 hlaax 12, 2026 aqv. 4 hlaax 12 aqv, da'nyeic norm leiz-baaix oc, mbuo nduov haiz hnyangx mv ndaauv oc, mv lauh, nduov taux ndaamv-hlaax, lamh deix taux ndaamv-hlaax. Naaiv zunh doz nyei hoc dauh gorngv taux Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Ih hnoi oc, mbuo gorngv taux Tin-Hungh ceix fuqv, God's blessing, God's blessing. Tin-Hungh ceix nyei fuqv se nduov, mbuo kungx hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nor, mv baac mbuo zuqc hiuv longx deix naaiv joux waac oc, hiuv aengx gauh longx gauh camv naaiv joux waac oc. Tin-Hungh ceix nyei fuqv se nduov haaix nyungc? Tin-Hungh ceix fuqv se haaix dauh oc? Dongh haaix dauh ceix bun mbuo? Naaiv gorngv jienv Tin-Hungh ceix nyei fuqv oc. Liuz mbuo doqc Ging-Sou oc, yiem wuov E^fe^so 1 zaang 13-14 yiemc. Ih hnoi longc buo norm dorngx Ging-Sou oc, bun mbuo nduov mangc jienv mingh oc, gan jienv yie mangc jienv mingh oc. Yiem Singx Nzung, yiem Singx Lingh ceix bun nyei fuqv oc. Hnangv naaic, yiem naaiv 13 yiemc nor mingh oc, E^fe^so 1 zaang 13-14 yiemc wuov, i yiemc Ging-Sou naaiv. Ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh, weic zuqc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. 14 yiemc. Yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih oc, bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh, yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngx. Lomaa 10 zaang 12, 13 i yiemc oc, fih hnangv nyei. 12 yiemc gorngv, weic zuqc Yiutai Mienh caux Janx fih hnangv nyei, maiv ganh nyungc, yietc zungv juangc dauh Ziouv hnangv. Dongh zoux maanc mienh nyei Ziouv wuov dauh. Haaix dauh tov Ziouv, Ziouv ziouc camv-camv nyei ceix fuqv bun wuov dauh. 13, hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh duqv njoux aqv. Yaagorpc, 13 kang Ging-Sou Yaagorpc, 1 zaang 17, 18 yiemc. Yietc kang i yiemc Ging-Sou, yie longc nzauh dengv taux gorngv, porv mengh taux gorngv nduov Tin-Hungh ceix fuqv hnangv nor. Yietc zungv longx nyei, dunh yunh nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh njiec daaih, se Tin-Hungh dongh zeix cuotv lungh nyei nyungc-nyungc njang wuov dauh ceix bun mbuo. Ninh yietc liuz maiv goiv yienc, yaac maiv guinh dongz torngv fungc hmuangx. Tin-Hungh ziux ninh ganh nyei za'eix longc zien leiz nyei doz yungz mbuo daaih, weic bun mbuo yiem ninh ceix daaih nyei maanc muotc zoux da'yietv. Hnangv naaiv mbuo baamh mienh, mbuo jangx jienv mbuo benx Tin-Hungh ceix daaih nyei maanc muotc yiem naaiv baamh gen naaic, mbuo baamh mienh naaic benx da'yietv, da'yietv nyungc, da'yietv nyungc yiem naaiv baamh gen. Weic nyungc zoux da'yietv nyungc, mbuo, Tin-Hungh gorngv mbuo benx ninh ceix daaih nyei nyungc-nyungc nyei maanc muotc naaiv, yiem naaiv baamh gen naaic, da'yietv nyungc se benx wuov, mbuo haih gorngv waac nyei oc. Mbuo haih gorngv waac, mbuo haih hiuv duqv zoux nyungc zoux nyungc, maaih biei jieqv buoz-zaux zoux nyungc zoux nyungc oc. Liuz haih hnamv duqv cuotv nyungc, hnamv cuotv nyungc. Mv baac saeng-kuv nor, hieh zoih nor, mv haih gorngv waac. Ndiangx yaac mv haih gorngv waac, miev yaac mv haih gorngv waac, haaix nyungc yaac mv haih gorngv waac. Mbuo zorqv ninh mbuo hnangv, mbuo mingh gaeqv ninh mbuo hnangv. Loz-hnoi haih gorngv waac nyei, gorngv, loz-hnoi gorngv gouv, loz-hnoi ndiangx haih gorngv waac nyei, gorngv mbuo goix ndiangx nor, ndiangx youv youv deix nor, hnangv nor. Haaix nyungc yaac gorngv waac nyei, mv baac yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih naaic, Tin-Hungh houv liuz, mv nzunc haaix nyungc mv haih gorngv waac. Aengx mbuo aengx baamh mienh naaic maaih ziex fingx nyei, bun nqoi waac mi'aqv, gorngv mi'aqv, mv nzunc hnoi yietc dauh maaih nyungc waac. Aa^me^li^gaa maaih Aa^me^li^gaa waac, Janx-Kaeqv maaih Janx-Kaeqv waac, Mienh maaih Mienh waac, Gu'miux maaih Gu'miux waac, maaih ziex nyungc waac bun nqoi gorngv. Yie naaic Tin-Hungh paaiv daaih bun mbuo hnangv nor bun nzaanx mingh. Liuz naaic Tin-Hungh gorngv mbuo mienh naaic benx da'yietv se hnangv nor oc. Eix leiz se mbuo zuqc, mbuo mienh zeix mbuo daaih naaic benx da'yietv. Ninh gorngv jienv yiem mbuo maiv gaengh yungz nyei ziangh hoc mbuo zungv Tin-Hungh ginv mbuo daaih. Hnangv nor ni oc, Tin-Hungh ginv mbuo daaih maiv gaengh yungz, maiv gaengh yiem maa ga'sie cuotv nyei ziangh hoc oc, yungz nyei ziangh hoc wuov, Tin-Hungh ginv mbuo daaih. Nor maaih hnyouv eix leiz Tin-Hungh ginv mbuo. Tin-Hungh hiuv meih nyei fai? Hiuv nyei oc, weic zuqc ninh ceix fuqv bun maa yungz meih, ceix fuqv bun yie maa yungz yie. Naaic Tin-Hungh ginv mbuo hnangv nor. Tin-Hungh ginv mbuo nyei hnoi oc, wuov norm, i norm baaix jiex daaih ceng wangc dorh gu'nguaaz daaih fungx bun Tin-Hungh oc. Tin-Hungh ginv mbuo mi'aqv, ginv dauh gu'nguaaz dorn mi'aqv. Ninh zungv ginv ziangx bun ceix mbuo oc, cuotv daaih yungz cuotv daaih benx ninh nyei dorn oc. Tin-Hungh ginv mbuo. Hnangv naaic mbuo se daaih zuqc fungx bun Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh ziux goux, Tin-Hungh dorh ninh mbuo benx, dorh ninh mbuo daaih benx ninh nyei sai-gorx, haih ziux njang baamh gen, baamh mienh mbu'ndongx hnangv nor gorngv, hnangv nor zoux, mbuo fungx gu'nguaaz hnangv nor. Liuz ih zanc mbuo gorngv, Ging-Sou gorngv, mbuo benx da'yietv, yiem baamh gen nyei nyungc-nyungc naaic mbuo benx da'yietv, mbuo baamh mienh benx da'yietv, mbuo guai, mbuo maaih haih gorngv waac, maaih nzuih gorngv waac, mbuo maaih m'zing mangc naaiv mangc wuov, mbuo maaih m'nqorngv-famv hnamv naaiv hnamv wuov, mbuo maaih mba'nziu, haih sienx nyungc sienx nyungc, haih zieqv nyungc zieqv nyungc, haih gorngv nyungc gorngv nyungc, haih zoux nyungc zoux nyungc, haih yangh mingh naaiv mingh wuov. Hnangv nor mbuo baamh mienh se benx da'yietv nyungc Tin-Hungh zeix daaih. Liuz Tin-Hungh zeix nyei fuqv naaic yiem baamh gen zeix njiec naaic, ninh bun mbuo nyungc-nyungc longx nyei. Liuz ninh gorngv Tin-Hungh maiv guinh dongz. Yaagorpc wuov kang ninh gorngv Tin-Hungh naaic mv guinh dongz yietc liuz, mv maaih hnyouv torngv zuqc ninh hmuangx. Ninh ceix nyei fuqv naaic nyungc-nyungc dunh yunh nyei, longx nyei bun mbuo. Tin-Hungh nyei fuqv naaic hnangv nor. Mv baac mv zeiz Tin-Hungh nyei fuqv nor mbuo zipv daaih maiv dunh yunh oc. Ninh gorngv mbuo longc deix yaac qiemx jienv zaeqv nyei wuov nyungc wuov. Mbuo duqv deix yaac qiemx jienv zaeqv nyei. Mbuo qiemx nyungc zaeqv. Jangx deix fai mbuo sienx mienv zoux mbuo qiemx zaeqv se eix leiz mbuo houv liuz mbuo zuqc aengx jaauv. Beiv taux meih houv nyunc, meih zuqc aengx jaauv nyunc hnangv nor. Meih mv jaauv nor mv duqv oc, norm nyunc naaic maiv sung nor, gorngv qiemx mienv nyei zaeqv. Hnangv naaic mbuo duqv nyei fuqv naaic duqv daaih yaac mv sung, duqv daaih yaac mv baeqc baeqc duqv oc. Hnangv nor mbuo zuqc jaauv nyei. Mbuo nyei, mbuo Tin-Hungh maiv guinh dongz bun mbuo nyei nyungc-nyungc dunh yunh naaic se hnangv nor. Tin-Hungh nyei fuqv naaic nyungc-nyungc dunh yunh nyei. Hnangv naaic mbuo haaix dauh gorngv oix maaiz zuqc hueix zuqc mingh lorz mienh houv nyunc, oix zoux haaix nyungc longx oix zuqc mingh lorz mienh houv nyunc, oix zuqc lorz mienh mangc sou, sienx liuz Yesu yaac zuqc hnangv nor zoux. Haaix dauh zoux naaic? Naaic mbuo daaih sienx Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh hiuv nzengc maanc muotc mi'aqv. Tin-Hungh hiuv nzengc meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, weic zuqc mbuo ganh maiv sienx hnangv oc. Ninh gorngv mangc maengc, mangc maengc mangc sou naaic daaih Tin-Hungh nyei maengc, Tin-Hungh bun meih daaih oc. Meih mingh heuc mienh mangc sou naaic, meih nyei maengc mangc maengc naaic daaih Tin-Hungh bun meih nyei maengc daaih. Meih heuc Tin-Hungh mangc duqv niaa, meih daux gaux bun Tin-Hungh duqv niaa oc. Hnangv nor zuqc heuc mienv nyei mienh, zaangc mienv mienh tengx meih mangc maengc. Maiv zuqc zoux oc, nyungc-nyungc naaic yiem Tin-Hungh daaih. Hnangv naaic, mbuo baamh mienh dunh yunh nyei maengc yiem naaic daaih oc. Tin-Hungh yietc liuz maiv dongz gorngv torngv zuqc hmuangx oc nyei jauv hnangv naaic. Ih hnoi mbuo maaih biei diuc jauv oix gorngv taux Tin-Hungh ceix nyei fuqv se hnangv naaiv, hnangv haaix nor. Yie oix naaic gaax meih, naaic gaax meih mbuo. Da'yietv nyungc oc, Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv se haaix nyungc? Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv. Da'nyeic, meih hnangv haaix nor sienx, meih haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv? Meih hnangv nor sienx Tin-Hungh ceix fuqv bun meih? Da'faam nyungc, Tin-Hungh nyei fuqv yiem haaix daaih? Da'feix, dongh haaix dauh haih ceix bun meih? Dongh haaix dauh ceix bun meih? Mbuo hiuv duqv Ging-Sou dengv jienv gorngv Tin-Hungh ceix fuqv nor. Mbuo mouz dauh hiuv mi'aqv Tin-Hungh ceix fuqv. Hnangv naaic daaih Tin-Hungh ceix bun mbuo. Tin-Hungh ceix bun mbuo naaic yiem haaix daaih, dongh haaix nyungc, dongh haaix zanc ninh ceix bun mbuo, mbuo duqv haaix nyungc fuqv naaic, mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh oc. Yie naaic gaax mbuo jangx taux nyei fai? Haaix zanc Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, dongh haaix norm ziangh hoc, dongh haaix nzunc, dongh haaix zanc naaic meih oix zuqc cuotv daaih laengz zingh Tin-Hungh, daux gaux, gueic jienv laengz zingh Tin-Hungh, dongh haaix zanc, dongh haaix nzunc wuov. Yie buatc nor dongh wuov nzunc wuov oc, yie hnyouv cie oc, mingh ndaamv-jauv oc, buatc nduov cuotv sic, liemh zeih cuotv nyei sic oc, heuc, jangx duqv heuc Tin-Hungh tengx nor, wuov nzunc naaic Tin-Hungh tengx mbuo mi'aqv oc. Hnangv nor, yie nyei hnoi oc, wuov norm hlaax dorh faam wangc daaih zoux gong oc, yiem ndau naaiv freeway naaiv, exit cuotv ndau saa baeqc jauv naaiv, norm exit naaiv, maiv yietc ndorm hnangv nor, wuov ndorm naaic, ninh naaic 5 mong zoux taux 6 mong oc, gorngv Sunday taux Monday hnangv nor, liuz Tuesday taux Thursday nor, 8 mong taux wuov 3 mong keng oc hnangv nor. Wuov ndorm 8 mong yie daaih naaic, nduov jauv maaih deix traffic mi'aqv oc. Jauv zaeqv deix mingh wuov, nduov cie zaeqv deix yiem ndau saa baeqc jauv, douc siqv camv, cie camv daaih oc, zaeqv ndaauv deix mingh. Yie qiex maengx nduov heuc topv jauv naaic jouh ga'ndiev naaic norm dorngx naaic hlang hlang oc. Zaih deix naaiv lengh jienv njiec, lengh jienv daaih daaih buatc, aa, yie liemh zeih buatc wuov ndaangc douz nzanc singv nyei naaic zaeqv jienv naaic daix nyei naaic ziouc, yie jangx taux Tin-Hungh oc, ziouc jienv huin cie, ziouc left turn diqv dien oc. Mingh zaaix wuov bung diqv dien, guinh cing-nqorngv mingh zaaix bung diqv dien naaiv ziouc jangv piauv norm cie naaiv, yiem ndaangc maengx wuov dauh wuov. Hnangv naaiv yie gorngv Tin-Hungh tengx oc, zoux liuz gaaix hnyouv, haiz mba'nziu mbongc-mbongc nyei oc, gengh haiz nduov sin sui nzengc, daaih duqv daic oc. Ndorm naaic mbuo i sic diex hnangv nor. Mv baac yie jangx taux Tin-Hungh, o, naaiv duqv nzengc nor, laengz zingh Tin-Hungh, mv maengx bung mv maaih cie oc, yie jiex jangx qiex muotv hnangv, mv zong zuqc nor wuov ndaangc dauh hnangv nyei. Nqa'haav deix, nqa'haav deix yiem ninh nqa'haav ninh buatc nyei oc. Ninh mbuo mbenc hingh mbenc ninh mv daaih fatv yie nyei, norm zuqc deix deng yie jiex jangx qiex duqv cuotv norm dorngx. Laengz zingh Tin-Hungh ni, Tin-Hungh tengx mbuo naaic hnangv nor oc. Gorngv mbuo jangx duqv Tin-Hungh heuc norm mbuox, heuc Tin-Hungh norm mbuox oc. Ging-Sou gorngv haaix dauh heuc Tin-Hungh wuov norm mbuox oc, ninh ziouc duqv njoux aqv. Hnangv nor duqv njoux nyei fai? Aamen. Gengh duqv njoux nyei oc. Gorngv mbuo heuc ninh mbuox gengh duqv njoux nyei. Haaix zanc buangh seix hnyouv nyei sic mbuo jangx taux Tin-Hungh, kungx jangx taux Tin-Hungh wuov zanc, hnangv naaic kungx heuc Tin-Hungh. Maaih ziex nzunc oc, mbuo koi cie nyei jauv naaic, gengh seix hnyouv sic maaih ziex nzunc. Mv daan nyei lorqc, mbuo maaih camv dauh nyei oc. Ih hnoi daaih nyei kuv gorngv liuz oc, yie duqv jiex oc. Hnangv naaic, mbuo buatc nduov Tin-Hungh tengx mbuo nyei en naaic, nduov Tin-Hungh tengx mbuo naaic duqv ziex nyungc, ziex nyungc. Tengx mbuo liemh zeih nyei sic fai, tengx mbuo nyei baengc fai, tengx mbuo nyei maengc fai, tengx mbuo nyei ziex nyungc, tengx mbuo haih maaih saeng-yungz fai, tengx mbuo haih duqv fu'jueiv fai, duqv dorn duqv sieqv fai, tengx mbuo haih maaih domh mienh, kuv domh mienh fai, longx nyei domh mienh fai oc, tengx mbuo maaih kuv fu'jueiv fai, kuv dorn-jueiv fai oc, kuv dorn-mbuangz fai, tengx mbuo ziex nyungc mbuo sienx Tin-Hungh daaih. Naaic hnangv nor, mbuo mangc taux deix naaic, mv sienx nyei mienh mbuo buatc ninh mbuo naaic korv-lienh nyei oc, korv-lienh ninh mbuo nyei, ninh mbuo ganh maiv hiuv hnangv, mv gaengh sienx nyei mienh muoz naaic mbuo buatc korv-lienh ninh mbuo, ninh mbuo ganh mv hiuv mv baac ninh haiz kuh yiem nyei. Mv baac mbuo mangc ninh mbuo naaic ganh nyungc nyei oc, hnangv nor, mbuo mangc duqv cuotv nyei fai? Haaix dauh mangc jiex? Dauh jienv mangc jiex mangc duqv cuotv nyei fai? Mbuo samx jiex nyei fai? Mv maaih dauh. Maaih i buo dauh hnangv oc. Samx duqv cuotv nyei, mv sienx jiex liuz mbuo mangc oc. Beiv taux yie nyei muoz-doic, yie nyei wuov muoz-jaa nauz i dauh, yie mv zeiz dorh ninh daaih ceng oc, fai daanh ninh mbuo. Maaih i muoz, ninh mbuo maaih i muoz yiem Nongh Saan nauz wuov. Ih hnoi mingh wuov, yie taux ninh mbuo bueix i muonz. Bueix muonz ninh youz wuov ndaangc, ninh daaih muonz ninh gorx oix yie bueix wuov, bueix muonz ninh gorx wuov. I muoz ninh youz zuqc bun mienh hlorpv mingh, ninh gorx, yie cien dorn oc, wuov dauh bun mienh hlorpv mi'aqv, ninh youz dauh bun mienh hlorpv. daaih heuc cengx, daaih heuc jouh oc, mbuo ih muonz. Yie naaiv gorngv mbuo ziux jienv mbuo bieqc Facebook nor, nziex ninh haiz haiz nyei oc. Gorngv haiz yaac duqv nyei, yie mv zeiz daanh ninh mbuo, mv zeiz ceng ninh mbuo, oix ceng ninh mbuo lorqc, mv zeiz daanh. Hnangv naaic ninh mbuo gorngv se yie mangc buatc ninh mbuo wuov cengx jouh nauz daaih ninh heuc daaih gorngv, Wuov aac, tengx daux gaux. Jouh mienh daaih gorngv, Yie tengx daux gaux, yie mbuo gu'nguaaz fun hnangv nor nor. Mingh taux mangc buatc ninh mbuo naaic gengh njien-youh nyei oc. Yie mangc duqv cuotv nyei. Nzuonx daaih yie heuc mingh mbuox ninh, jouh nauz mbuo sienx Tin-Hungh mingh buatc hnangv nor. Yie buatc mangc cuotv nyei ganh nyungc oc. Cengx nauz mbuo sienx, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, yie mangc duqv cuotv nyei oc. Yie buatc ganh nyungc nor nyei, yie hnangv nor gorngv. Mv baac cengx nauz daaih yie mv gorngv mbuox, yie gorngv mbuox jouh nauz daaih. Naaic mangc duqv hiuv nyei oc. Buatc nduov nyungc-nyungc, ninh mbuo duqv Tin-Hungh fuqv, ninh mbuo duqv Tin-Hungh fuqv naaic, Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo. Ninh mbuo duqv zinh ndaangc mbuo mingh daauh nzunc, i nzunc nzunc oc, bueix ninh mbuo biauv naaic, jouh nauz daaih yaac mv gaengh maaih biauv, mv buatc mv hnangv nor. Njien-youh oc, ih zanc njien-youh mi'aqv. Ninh mbuo daux gaux hnangv nyanc hopv, Tin-Hungh ceix bun ninh mbuo maaih gu'nguaaz fun aqv, maaih lorz duqv zinh nyaanh longc, mv maaih daaih siou maaih lorz duqv longc, hnoi jiex hnoi muonz jiex muonz nyei lorz duqv longc nyei. Buatc ninh mbuo naaic hnangv nor nyei njien-youh naaic. Ninh mbuo gaengh sienx Tin-Hungh dauh aqv, ninh nyanc gau hnaangx oc. Ninh mbuo gorngv, oix mbenc donx hnaangx daaih heuc mingh caux ninh mbuo nyanc hnaangx nor. Mbenc donx, mbenc jienv hnaangx oc, zoux jienv lai, ninh nyei gu'nguaaz fun naaiv mingh ndorpc cie mun mi'aqv nzunc naaiv oc. Gorngv heuc jouh nauz gorngv mbuox yie tengx daux gaux oc. Nduov ninh gorx naaic yietc hnyangx naaic ndongc haaix maaih nyungc, ndongc haaix maaih nyungc bun korx zuqc ninh mbuo. Hnangv nor gorngv, nziang hnyangx nduov jouh miangh, cengx miangh daaih ndorpc buoz nauv. Ih hnoi mingh naaic ninh fun, gu'nguaaz fun oc mingh, nduov geh cie mbiaangc zoux janx zaux zoux ndoqv, zoux ndoqv nauv mingh hnangv nor. Cing jaang mun deix oc, beu jienv tongx tongx nyei nzuonx daaih bueix jienv wuov. Jiex ndorm yie tengx daux gaux, yie naaic gaax, Dorn aah, meih oix tengx daux gaux mv baac yie tengx meih daux gaux oc, yie mv haih tengx nyungc meih. Yie buatc meih mun nyei nor, gorngv aengx nor, yie tengx daux gaux oc. Wuov cengx nauz nyei dorn dauh naaic. Naaic ih muonz naaic hnangv nor mangc cuotv nyei. Jiex liuz mbuo samx mangc oc. Mv sienx nor mbuo mangc gaax oc, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo naaic, mangc cuotv nyei Tin-Hungh nyei fuqv naaic oc. Tengx haaix dauh, haaix dauh duqv njien-youh, haaix dauh duqv longx. Dongh wuov mv gaengh sienx dauh naaic kouv nyei. Buatc haaix nor kouv, buatc ninh mbuo maiv njang-laangc oc, buatc ninh mbuo naaic nduov nyanc hopv nyei jauv, yiem ndaauv nyei jauv ganh nyungc, buatc kouv-kouv wuov, buatc ndongc haaix maaih nyungc ging-borqc ninh mbuo nyungc wuov hnangv nor. Dongh sienx wuov dauh naaic mv maaih nyungc ging-borqc, buatc daux gaux, buatc njang-laangc nyei oc. Hnangv naaic mbuo zoux haaix nyungc maaih njang-laangc, mbuo Tin-Hungh ceix fuqv mbuo naaic hnangv nor. Mbuo sienx mangc. Ninh gorngv yiem haaix daaih ceix fuqv, da'yietv nyungc, mbuo njiec taux da'yietv nyungc, ceix bun lingh wuonh nyei fuqv. Mbuo gorngv gaax, spiritual blessings oc. Wuov yiem E^fe^so 1 zaang 3 feix wuov, ninh gorngv ceix bun lingh wuonh nyei fuqv naaic nor. Ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die oc, Tin-Hungh weic mbuo, weic zuqc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei fuqv, ceix tin-dorngh nyei nyungc fuqv bun mbuo. Mbuo maaih lingh wuonh oc, zuqc caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh aah, mbuo maaih lingh wuonh nyei fuqv oc, yiem naaic daaih, yiem Tin-Hungh daaih. Yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau oc, daaih dorh jauv haih doh wuov zanc Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih, bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh mienh, yiem ninh nyei nza'hmien. Cing-nzengc maiv lamh gorngv dorngx. Mbuo, Tin-Hungh ginv mbuo daaih mbuo zuqc zoux cing-nzengc nyei oc. Hnangv naaic zuqc gorngv heuc mbuo zuqc mv duqv zoux zuiz, zuqc zoux cing-nzengc yiem ninh nza'hmien oc, Tin-Hungh nza'hmien. Da'nyeic kangv oc, dauh dauh mienh liuz heuc Ziouv nyei mbuox ziouc duqv njoux, mv fai Tin-Hungh oix njoux dauh dauh mienh. Mbuo dauh dauh mienh zuqc heuc Ziouv nyei mbuox duqv njoux oc. Njoux ga'ndiev kangv gaax, nor gorngv oc. Gorngv weic zuqc Yiutai Mienh caux Janx fih hnangv nyei, maiv ganh nyungc, yietc zungv juangc dauh Ziouv hnangv. Dongh zoux maanc mienh nyei Ziouv wuov dauh. Haaix dauh tov Ziouv, Ziouv ziouc camv-camv nyei ceix fuqv bun wuov dauh. Dongh naaiv mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Nyungc Ging-Sou ninh hnangv gorngv mbuox mbuo, haaix dauh tov Ziouv, Ziouv ziouc camv camv nyei ceix fuqv bun. Haaix dauh heuc Yesu norm mbuox, ninh ziouc duqv njoux aqv. Mbuo daux gaux tov Ziouv, Ziouv ceix fuqv bun mbuo dauh nyungc-nyungc naaic duqv longx oc, weic zuqc mbuo caux ninh juangc maengc ziangh, weic zuqc mbuo caux ninh juangc daic oc, caux ninh juangc biopv jienv aengx paan naamh daaih. Hnangv ih hnoi mbuo jiex wuom leiz nor, hnangv mbuo norm baaix mbuo jiex wuom leiz nor, mbuo caux ninh juangc daic, mbuo caux ninh juangc naamh, biopv jienv mbuo paan naamh daaih oc, mbuo jiex wuom leiz se beiv hnangv nor. Liuz mbuo duqv njoux aqv. Mbuo heuc Yesu norm mbuox mbuo duqv njoux aqv. Dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox jiex wuom leiz. Hnangv naaic, Yesu ganh mbuox mbuo oc, mouz dauh mienh mbuo zuqc gorngv deix waac mingh mbuox mienh. Jangx jienv oc, mbuo oix zuqc maaih deix waac gorngv mbuox ganh dauh, bun ninh mbuo duqv sienx mbuo Ziouv Yesu oc. Hnangv nor, hnangv naaic bun mbuo mangc taux naaiv se benx wuov duqv njoux nyei jauv caux Tin-Hungh nyei fuqv oc. Da'faam nyungc, yietc zungv longx nyei, dunh yunh nyei zingh nyeic naaic se yiem Tin-Hungh daaih. Every good action and every perfect gift is from God. Mbuo bieqc hnyouv oc, yiem Tin-Hungh daaih nyei haaix nyungc duqv longx naaic. Dongh naaiv Yaagorpc Sou naaiv gorngv taux yietc zungv longx nyei, dunh yunh nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh njiec daaih, se Tin-Hungh dongh zeix cuotv lungh nyei nyungc-nyungc wuov dauh ceix bun mbuo. Ninh yietc liuz maiv goiv yienc oc. Ninh yietc liuz maiv goiv yienc, maiv guinh dongz torngv zuqc hmuangx oc. Ninh gorngv, Tin-Hungh naaic, ninh mv goiv yienc, ninh yietc liuz ziangh nyei Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh yietc liuz ziangh. Tin-Hungh maaih yietc liuz nyei fuqv, longx haic dunh yunh nyei fuqv oc. Hnangv naaic mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo zuqc daux gaux, mbuo zuqc tov, mbuo zuqc ziouc duqv oc, mbuo zuqc lorz ziouc buatc. Hnangv nor gorngv, oix zuqc lorz ziouc buatc, oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi oc. Hnangv naaic gorngv mbuo sienx liuz Yesu mbuo mv duqv ngaengv gaengh, mbuo taux gaengh ndaangc mv baac yiem wuov lauh nyei mv ngaengv gaengh nor, mienh naaiv gorngv bun mbuo bieqc. Hnangv naaic, mbuo sienx liuz Yesu yaac mv daux gaux nor, Tin-Hungh naaiv ceix fuqv bun mbuo. Tin-Hungh naaiv hiuv duqv meih qiemx zuqc haaix nyungc, Tin-Hungh naaiv ceix fuqv bun meih oc. Gunv tov maah, ninh gorngv, heuc Yesu norm mbuox oc, mbuo ziouc duqv aqv. Tin-Hungh maaih nyungc-nyungc nzoih nzengc nyungc-nyungc yiem tin-dorngh, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv ceix bun mbuo. Hnangv naaic, yiem Tin-Hungh kang oc, Tin-Hungh kang gaax, 8 yiemc, Tin-Hungh ziux ninh ganh nyei za'eix longc zien leiz nyei doz yungz mbuo daaih, weic bun mbuo yiem ninh zeix daaih nyei maanc muotc zoux da'yietv. Ninh longc zien leiz yungz mbuo, Tin-Hungh se bun mbuo maaih lingh wuonh, bun mbuo lingh wuonh maiv daic, bun mbuo lingh wuonh paan naamh, bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh, mbuo duqv ninh fuqv, yietc liuz nyei fuqv wuov, yiem naaic, yiem 8 yiemc nor, ninh gorngv mbuox mbuo. Setv mueiz oc, setv mueiz bun mbuo mangc taux dongh naaiv kang, naaiv deix Ging-Sou waac, Tin-Hungh mbenc nzoih nyungc-nyungc bun mbuo, dongh mbuo qiemx zuqc nyei oc. Ninh gorngv, He has provided for our needs. Gorngv Tin-Hungh mbenc nzoih nyungc-nyungc bun mbuo. Yiem Matv^taai oc, 6 zaang 25 taux 34 yiemc wuov, maiv dungx kuonx hnyouv seix zaangc nyei jauv oc. Ninh gorngv, yiem janx waac gorngv, freedom from worry, freedom from worry. Maiv dungx kuonx hnyouv seix zaangc nyei jauv. Mv deix yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux, heuc mbuo mv dungx guaax hnyouv seix zaangc nyei jauv, mv dungx kuonx hnyouv lui-houx, mv dungx kuonx hnyouv zinh nyaanh nyei jauv. Mbuo weic zuqc mbuo mv haih zoux i dauh Ziouv nyei bou oc. Gorngv mbuo kuonx hnyouv seix zaangc nyei jauv, mbuo mingh lorz zinh nyaanh gauh camv lorz Tin-Hungh nor, mbuo yaac zoux nyaanh nyei bou. Mbuo mv haih zoux Ziouv nyei bou, mv haih zoux Tin-Hungh bou nzunc hnoi. Mbuo mv haih lorz Tin-Hungh, mbuo lorz nyaanh hnangv. Hnangv naaic, mbuo mauv nyaanh camv nor, mbuo mingh lorz mingh nyaanh bung mi'aqv, mbuo mv haih zoux dongh dangh zoux i dauh Ziouv nyei bou. Mbuo longc i dauh Ziouv zoux mbuo bou hnangv, mbuo dongh mbuo Tin-Hungh, dongh mbuo Tin-Hungh zoux mbuo Ziouv. Mbuo naaic benx bou. Tin-Hungh gorngv, Ging-Sou gorngv, se gorngv meih maaih i diuc hnyouv oc, meih hnangv nor dongh dangh zoux duqv. Meih mingh baamh gen, baamh gen yuoqc meih zoux baamh gen nyei sic gauh camv nor, meih hnangv naaiv maaih hnyouv lorz Tin-Hungh? Mv nziex meih gorngv bieqc party mingh gorngv waac mbiaangc gorngv, ngorngh ngangx nyei gorngv baac youv jiex heuc mienh mv baac gorngv waac mbiaangc mv baac nyungc-nyungc haiz meih haih gorngv mv baac meih mingh lorz Tin-Hungh bung naaic meih hnangv nor fai? Mv maaih oc, mv haih hnangv nor, mv haih zoux mv cuotv oc, deix waac deix jauv. Yie gorngv taux naaiv oc, yie buatc korv-fiqv haic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih camv dauh nyei hnangv nor zoux. Yiem party naaiv ngorngh ngangx nyei cuotv jiex mingh oc, youv jiex heuc mienh gorngv waac mbiaangc gorngv, mv baac doqc Ging-Sou nyei jauv ni, mingh Tin-Hungh bung ni maaih fai? Mv maaih. Yie buatc ninh mbuo mv maaih aqv. Mv mingh lorz Tin-Hungh gorngv sienx Yesu mv hnangv nor, mv mingh lorz Yesu. Mingh lorz baamh gen gauh camv ni, mbuo zoux yietc dauh Ziouv bou oc. Hnangv naaic mbuo horpc zuqc nyei fai? Mv horpc oc, mv horpc zuqc hnangv nor. Mbuo mv kuv hnangv nor zoux. Mbuo mv haih dongh dangh zoux yietc dauh Ziouv bou. Ninh haih heuc jienv, ninh haih beu jienv mbuo oc. Ninh beu jienv meih gorngv, maiv bun meih buangh zuqc mun fai zuqc mienh zoux doqc hoic nyei ziangh hoc. He has protect you from harm. God said He has protect you from harm. In Psalm 139:8 or 5, yiem Singx Nzung Sou 139 zaang 5 yiemc mbuo gorngv, meih yiem yie nyei nza'hmien maengx caux yie nyei nqa'haav nqaang, yaac longc meih nyei buoz maan jienv yie. Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux, Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor yiem ninh nyei maengx, ninh heuc mbuo maan jienv ninh, mv duqv leih ninh gox. Weic zuqc Tin-Hungh torqv meih daaih. Ninh gorngv, Tin-Hungh torqv meih daaih. Janx waac gorngv, He has adopted you. Ninh torqv mbuo daaih. Mienh muoz, Tin-Hungh torqv mbuo daaih. Mv zeiz kungx meih maa yungz meih hnangv. Mv zeiz kungx yie maa yungz yie hnangv, mv baac Tin-Hungh aengx torqv yie daaih. Yie sienx Tin-Hungh naaiv, Tin-Hungh torqv yie daaih. Yie duqv Tin-Hungh zoux nyei Ziouv, zoux nyei Die. Yie aengx heuc Tin-Hungh zoux Die. Hnangv naaic mbuo baamh mienh nyei wuov dauh die, mbuo yungz mbuo dauh die oc, mv baac zien-zien zeix mbuo dauh die yiem mbuo nyei Tin-Hungh, zeix mbuo daaih. Zeix die, zeix mbuo nyei die daaih zeix mbuo oc, bun die aengx maa yungz cuotv mbuo hnangv nor. E^fe^so oc, 1 zaang 5 yiemc gorngv, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc jaa-ndaangc dingc ziangx longc Yesu Giduc bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv se ei ninh ganh nyei za'eix yaac horpc ninh nyei hnyouv. Mienh muoz, mbuo zuqc zoux naaiv oc. Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh naaic, sienx ninh nyei mienh naaic, yietc zungv zoux daaih horpc bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv zeiz zoux daaih dorngc Tin-Hungh, mun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nouz mbuo. Hnangv naaic mbuo sienx mv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo yietc zeiz sienx zeiz mingh go hnangv oc, zeiz sienx zeiz dorngc Tin-Hungh, yietc zeiz sienx zeiz ziex zuiz Tin-Hungh, yietc zeiz zoux zeiz ziex zuiz Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo zuqc sienx daaih mbuo zuqc lorz Tin-Hungh ndaangc, liuz mbuo zoux horpc Tin-Hungh, mv dungx bun zoux zeiz zuiz Tin-Hungh oc nyei jauv. Tin-Hungh mv oix mbuo hnangv nor. Tin-Hungh ginv mbuo daaih, Tin-Hungh horpc mbuo daaih, bun mbuo haih duqv longx nyei jauv. Laengz zingh oc, hnangv naaic bun mbuo, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih hnoi mbuo, Tin-Hungh ceix nyei fuqv se hnangv nor oc. Bun mbuo mangc taux gorngv Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun yie se longx nyei dongh haaix nyungc. Yie zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc, oix zuqc cuotv daaih zoux deix zengc ginx, oix zuqc cuotv daaih gorngv deix zengc ginx waac, yaac mv benx nyungc oc. Maaih zuqc cuotv daaih laengz zingh Tin-Hungh yiem yie nyei mbiaauc maengx bung oc. Tin-Hungh tengx yie jiex daaih oc. Hnangv nor, daux gaux mbuox bun Tin-Hungh zoux kuv sic oc, longx haic nyei jauv hnangv naaiv zoux. Mbuo zanc-zanc, mbuo zanc-zanc qiemx jienv, zanc-zanc qiemx Tin-Hungh oc gorngv, zanc-zanc qiemx Tin-Hungh gorngv cuotv daaih daux gaux jouh Tin-Hungh hnangv. Mv maaih yietc nzunc haiz kuh yiem deix laengz zingh Tin-Hungh yiem bung oc. Mv deix i zung dangx se mbuo cuotv daaih jouh Tin-Hungh nor, mbuo yiem yie zaaix bung oc. Gorngv mbuo cuotv daaih laengz zingh Tin-Hungh nor, yiem nyei mbiaauc bung oc, puqv jienv ndau mbuo daux gaux, laengz zingh bun Tin-Hungh, nyiemc bun Tin-Hungh oc. Tin-Hungh tengx yie jiex daaih gengh laengz zingh haic nor, hnangv nor. Naaiv laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo.